Titolo: Nìuru dintra e nìuru fora. Oggi in Italia tutto è precario, pure lu tempu si adegua alla moda. Siamo già a giugno e ancora chiove, di certo ormai non c'è cchiù nenti, mancu l'arrivu dâ bona stagioni. A genti cambia continuamenti a so opinioni. Ci su troppu cunfusi, insicuri e sfiduciati. C'è troppa paura, puru intra li casi. Chi tempi! I picciriddi parinu tutti senza patri e matri. Sunu nni la jurnata posteggiati intra la scola o intra na palestra. Basta ca crisciunu e sunu emancipati. Si lu poi fari, i manni fora all'estiru a studiari. I coppi, maritati e conviventi, sunu perennementi stanchi, fannu a gara pi fari cumparsa ed essiri invidiati. Oggi sunu i du cosi ca cuntunu cchiù assai di essiri veramenti amati. Intra li casi cchiù nun si parra e mancu si canta, s'ascuta sulu la televisioni e si guarda lu telefoninu tutti li uri. È veru, nei nostri tempi si nesci spessu fora e si frequentunu assai i lucali alla moda, ma ci su troppu funci, manca a vera allegria, nni l'aria si respira tanta malincunia. Negli occhi dei persuni pari ca a luci si sta quasi astutannu, tutti si sentunu senza veri amici, di canuscenzi nni aviemu tutti tanti, ma nun c'è cchiù veru amuri tra la genti, manca a comprensioni, anchi tra i parenti, puru nni li famigghi, si ci faciti casu, i veri sentimenti sunu ormai assenti.